Паян Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш сессийӗ иртрӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйту – кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджет планне ҫирӗплетесси. 2017 ҫулта Чӑваш Республикин бюджечӗ 6 миллиард тенке яхӑн ӳснӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Ене федераци бюджетӗнчен пысӑк укҫа килнӗ. Республика хыснине 5 миллиард ытла хушӑнса 40 миллиард та 955 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Укҫана бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстерме, вӗрентӳпе спорт, сывлӑх сыхлав тытӑмӗсене ӗҫлеттерме, ҫурт-йӗр ҫӗклеме, ҫулсене юсама тӑкаклӗҫ. Канаш монохула аталанӑвне тата Мускав кӗперне ҫӗклеме те пӑхса хунӑ. У нас есть социальные обязательства. Муниципалитетсенче шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗклӗпӗр. Ҫул-йӗре юсама 5 миллиард тенкӗ таран уйӑрнӑ. Ку пысӑк укҫа. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлав енӗпе ҫӗнӗ объектсем ҫӗклесшӗн. Ҫав шутра тӗп хулара нумай енлӗ пулӑшу паракан поликлиника. Унсӑр пуҫне сессире трактор завочӗсем концерн ӗҫӗ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Юлашки икӗ уйӑхра йывӑр лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатма предприятие 3 миллиард та 700 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Укҫа-тенкӗпе шалу, налук тата энергоресурссен парӑмӗсене тӳлеме усӑ курнӑ. Официаллӑ хутсене тишкернӗ хыҫҫӑн сессире ача прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетрӗҫ. Унӑн тивӗҫӗсене ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ Елена Сапаркина пурнӑҫласа пырӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Андрей Шоклев.